Tallinna linnavalitsus saatis täna volikogule kinnitamiseks 2023. aasta linnaeelarve, mille maht on 1,14 miljardit eurot. Seda on 6,2% rohkem kui oli sel aastal. Järgmise aasta eelarve peamine prioriteet on parandada linna elanike sotsiaalmajanduslikku ebakindlust, nii et on oodata, et uuest aastast kasvavad mitmed toetused. Tuuks välja mõned väga tähtsad ja sümboolsed read, nagu näiteks lasteaeda toitlustamise, rahastamise kasv 50% võrra, aga ka koolilõuna täiendav toetamine selleks, et tagada toidu kvaliteedi. Peale selle on järgmisel aastal oodata ka Tallinna pensionilisa tõusu 150 eurolt 175 euroni. Samuti tõuseb õppeaasta alguse toetus 50 eurolt 75 euroni. Võrreldes eelmise aastaga on üht suuremat tõusu eelarves oodata ühistranspordisfääris, mis ulatub pea 130 miljoni euroni, seda eelkõige kallinevate kütusehindade tõttu. Aga vaatamata sellele ühistranspordi võrgustiku arendamine jätkub ja bussisõit on elanikele tasuta ka edaspidi. Tasuta ühistranspordi tagamine ei ole ainult linnaelu korraldamise küsimus. Siin on täna väga selge sotsiaalne vajadus. Eelarve näeb ette ka kooli, lasteaia ja huvikooli õpetajate palga alammäära tõusu 24% võrra. Õpetajate palga alammääraga läheb kaasa ka lasteaiaõpetajate töötasu ja sealt edasi ka lasteaiaõpetajate abi töötasu. Kõigiks tegevuskuludeks linna järgmise aasta eelarves on kavandatud kokku 902,1 miljonit eurot ning keskmes on sotsiaalne turvalisus. Investeeringuteks on ette nähtud 217,6 miljonit eurot. Suurem osa sellest läheb teedesse, tänavatesse ja haridusvaltkonda. Soome linnast Kotkast sai Tallinna esimene sõpruslinn juba aastal 1955. Nii Tallinn kui Kotka on mõlemad merelinnad. Mida põnevat on Kotka linnavalitsus täna juba Tallinnas näinud? Tallinna on kaiken kaikkiaan tosi mielenkiintoinen kaupunki ja olemme olleet ystävyyskaupunkia 65 vuotta sitten, tai 65 vuotta jo ja Tallinna on aina tosi mukava tulla. Tänään me olemme kuulleet ajankohtaisia asioita Tallinnasta ja Tallinna tulevaisuudesta ja nykyhetkestä ja kaikki on mielenkiintoista. Mis on hetkel aga Kotkalinnas kõige aktuaalsemad teemad, millega linnavalitsus toimetab? No, kaupungilla on muutamia isoja kehityshankkeita kaupungilla itsellään, jotka liittyy rakentamiseen ja koulutukseen ja tapahtumiin. Ja sitten kaupunki on myös mukana uudessa teollisuuden alassa, eli akkuteollisuus on rantautumassa Suomeen ja Kotka on siinä yhtenä vaihtoehtoisena paikkana. Tallinn kuulutati 2023. aasta Euroopa roheliseks pealinnaks. Kas Tallinn on ikka tiitli vääriline, olles piisavalt roheline? Uskon näin, että on riittävän vihreä ja uskon, että tämä Green City, Capital Green City, niin tuo vielä enemmän sitä vihreyttä ja uudenlaisia ajatuksia ja uudenlaista toimintaa myös tänne kaupunkiin. Kotka ja Tallinna sõprussuhteid on kavas täna tähistada ka Kimi Sinfonita ja Tallinna Kammerorkestri ühiskontserdiga Estonia kontserdisaalis kell 19.00. Pärast kontserti toimub linnapea Mihhail Kõlvarti vastuvõtt Rahvusooper Estonia Valges saalis. 25. novembriks ehk eelolevaks reedeks sõidab Tallinna kohtumise jätkuks Kotkasse vastuvisiidile ka Tallinna linnavalitsuse delegatsioon. Meil on ka väga sarnased prioriteedid, roheline linn, kultuur, sport ja nendes valdkonnades kindlasti me teeme koostööd tulevikus ja ma tuletan meelde, et selline traditsioon nagu Tallinna merepäevad on tekinud samamoodi tänu Kotka linna eeskujule. Kotka linna delegatsioon külastas täna Tallinna volikogu, linnavalitsust, Tallinna haridusametit, Lasnamäe mehaanikakooli ja Kopli ametikooli. Homme on Kotka delegatsioonil plaanis Tallinna kultuuriameti ja Muba külastus. Tallinn sõlmis koostöö kokkuleppe ettevõttega Clevero Mobility, mis lubab kasutada isejuhtivaid pakiveoroboteid Clevoneid Tallinna vanalinnas.
Tegemist on innovaatilise pakiveo teenusega, mis on müra- ja heitmevaba ning kasutab liikumiseks vaid elektrijõudu. Just seetõttu alustatigi 2 kuu pikkust katsetust Tallinna vanalinnas, mis aitaks vähendada sõidukite arvu ja mürataset kitsastel tänavatel. Ja aitaks lahendada võib-olla seda murekohta, et kui me tahame, et vanalinn oleks ühest küljest selline rahulik mõnus koht jalutamiseks ja seal on tõesti suur jalakäijate ala, aga teisest küljest on seal palju ettevõtjaid ja seal elab ka inimesi, et kuidas nendeni siis kaubad ja pakid kohale viia. Pakirobotite kasutusega saab viia Tallinna roheeesmärgid järgmisele tasemele. Klevon liigub praktiliselt hääletult, on oluliselt kergem kui tavalised kaubikud ja võtab 5 korda vähem elektrit kui elektrikaubikud. Kui siin 15 aastat ei olnud Eestis, ei olnud sellist sõna nagu oli pakiautomaat ja täna ta on nii tavaline ja kõik kohad on neid täis ja inimesed ei kujutaks ette elu ilma nendeta, siis ma arvan, et sellised sõidukid on siin 15 aasta perspektiivis toovad täpselt samasuguse muudatuse, et see on nii loogiline jätk. Nii-öelda liikuvad pakiautomaadid sõidavad auto teel ja kui hetkel aitab neid veel kaugoperaator, siis mõne aja pärast soovitakse näha robotkullereid juba täiesti iseseisvalt sõitmas. Meie masin ongi, et on mõeldud liikuma mitte kõnniteedel, vaid just sõiduteedel. Et me näeme seal palju eeliseid. Sõiduteedel on, esiteks saab kiirus olla suurem, teiseks sõiduteedel on olemas liikluseeskirjad ja masin saab ära õppida, et kõik käituvad vastavalt liikluseeskirjadele, mida ei ole kahjuks kõnniteedel, kus on paras anarhia. Pakirobot suudab korraga sõita kuni 80 km ja see liigub avalikel teedel kiirusega 25 km tunnis. Hetkel sõidab Tallinnas 3 masinat, mis veavad TPD ja DHL ka uppu. Sõiduki platvormi saab kasutada multifunktsionaalselt ja selle kandevõime on kuni 100 kilo. 3 kuu eest põles Mustamäel elektrisüsteemide rikke tõttu maa tasa üksi elava pensionäri Tatjana korter, nii et kahjustada said ka kõrvalkorterid. Veel tänagi on Tatjana kodu põlengujärgses seisus, sest õnnetuse hetkeks oli tal jäänud kodukindlustus pikendamata ning raha suurema remondi jaoks ei ole tal kusagilt võtta. Я не знаю, насколько чего хватит, но и юрист мне посоветовала по максимуму восстановить квартиру. А живу сейчас у своей подруги в соседнем доме, которая меня приютила. Selle aasta jooksul on Tallinnas puhkenud kokku pea 200 hoone tulekahju. Viiendik neist on põhjustatud aga hooletust kütmisest või mingist muust küttesüsteemiga seonduvast apsakast. Seega, nüüd külma saabudes, kõigil, kel on kodus puukütte, eriti neil, kes on näiteks kõrgete elektrihindade tõttu taas üle pikka aja ahju kasutusele võtnud, tasub meelde tuletada, kuidas mitte kütmisega enda kodu maha põletada. No põhiline põhjus, miks meil küttesüsteemides tulekahjud alguse saavad, on tegelikult see, et meil on põlematerjal kütte seadme mingile osale liiga lähedal. Üldiselt on see nüüd mingisugune puitkonstruktsioon, ehk siis meil on natuke nagu ehituslik viga. Aga on ka sellised olmetarbed, ütleme, hoiustatakse puid võib-olla kütteseadme peal või kuivad rätikud mingid kütteseadmete lähedal või selle kohal. Tuleõnnetuse oht on ka juhul, kui küttesüsteem on kas ise ehitatud või kui ahi ja korsten on tahma ning pigi jääkidest jäänud hooldamata. Inimesed peavad kontrollida oma süsteemi, kui oskavad, aga nad ei oskavad. See on spetsialist korstna pühkija, kes tuleb mitte ainult puhastab, aga tema veel kontrollib tema süsteem. Kui tihti seda juhtub, et te lähete kellegile koju ja seal on niimoodi, et on ohtlik? Iga kord? Kahjuks jah. Ohukoht on muidugi ka kütmisel tehtavad vead, näiteks kuuma tuha hoiustamine papp või plastikkarbis. Õpetusi ohutu kütmise kohta leiab aadressilt envir.ee kuta õigesti. Põlengu tõttu elukohast ilma jäänud Tatjana abistamiseks on Mustamäe linnaosa valitsus avanud eraldi konto, kuhu endiselt kõik, kes soovivad, saavad annetusi teha. Täpsema info selle kohta leiab linnaosa valitsuse kodulehelt või Mustamäe Facebooki kontolt. Maailma kõige esimene jõuluteemaline vaateaken dekoreeriti teadaolevalt 1874. aastal New Yorgis. Tallinnas ei ole küll tegu nii pika traditsiooniga, kuid viimased 22 aastat on kesklinna valitsus kutsunud kõiki äripindade valdajaid oma vaateaknaid jõuluajale kohaselt kaunistama. Ja konkurss on taas avatud. Praegult meie selja taga juba jõuluturu ehitus käib ning ka ettevõtted ja organisatsioonid üldse siin kesklinnas võiksid siis mõelda, et kuidas saaks ka siis anda oma panuse jõulumeeleolu loomisse. Ja meil on tegelikult ju ka väljas head
head auhinnad. Nii nagu igal aastal pälvivad kõige kaunimalt kujundatud vaateaknad tänavugi avaliku tunnustuse ja rahalise preemia. Konkurssile esitatud vaateakna jõulukujunduste hulgast valitakse välja kolm parimat lahendust, mis eristuvad teistest omanäolisuse, põneva lahenduse, huvitava teostuse või sobivuse poolest. Vaatakent lahendades võiks välja pakkuda oma maailma, võiks keskenduda ühele teemale ja jõuludaeg teadupärast on ju teemasid on väga palju. Noh, sellised klišeelikud teemad, muidugi on päkapikud, jõuluvanad, võib-olla vokikene nurgas, aga kõik on neid sellised vaatakend palju näinud ja ma ei usu, et selline vaatakend tegelikult kõnetab tänaval ruttajat. Ja ma kujutan ette, et ma kõnniksin mööda vanalinna sellisest või keskkonnas sellisest aknast, mis on ühele teemale keskendunud, detailideni läbi mõeldud ja räägid mulle oma lugu. Ma kindlasti jääksin seisma ja vaataksin seda suurima rõõmuga. On olemas täiesti eraldi turismiliik. Minna jõuluhooajal suurtesse metropolidesse vaateaknaid imetlema. Olgu tegu Harrodsiga Londonis, 5. Avenue'ga New Yorkis või Lafayette'iga Pariisis. Oleks ju tore, kui Tallinnassegi tuldaks jõulude ajal siinseid imelisi vaateaknaid uudistama. Vaateakende jõulukujundusi saab hindamiseks esitada kuni 4. detsembrini. Ankeedi leiab Tallinna kodulehelt. Kõik inimesed, kes märkavad kesklinnas mõnd kaunist vaateakent, on oodatud sellest kesklinna valitsusele teada andma. Kas siis Facebooki, meili või telefoni teel.